lisaaega. 3 minutit lisaaega. Head kolleegid, kunagi paistis Eesti silma julgete otsustega. Täna on meie välispoliitika kaotanud väärtused ja teravuse. Ei püütagi seada suuri eesmärke, defineerida rahvuslike huve ega neid kaitsta. Puudub rahvusriigile kohane eneseväärikus, kuid seda ei tasugi oodata vasakvalitsuse sotsist välisministrilt, kelle erakonna meelest on rahvusriiklik, ebainimlik ja ohtlik düstoopia. Riigid seisavad enda huvide eest, ka Euroopa Liidus. Väliskomissionis näen aga, kuidas pea kõik välisministeeriumi memorandumid, mis tutvustavad Eesti seisukohti erinevatel foorumitel, lõppevad lausega, Eesti toetab Euroopa Liidu seisukohti. Ja seda isegi siis, kui väga ei toetatagi. Nii piirduki meie välispoliitika suuresti vaid sooviga istuda võimalikult paljude laudade taga, kuid selmelt seista Eesti huvide eest tegeletakse vaid kaasa kogutamisega. Ma ei süüdista meie esindajaid ja saadikuid, kala mädaneb peast. Mikser rääkis juubeliaastast, kuid ei vaevunud protesteerima, kui Venema keelas meie Pihkva konsulaadil Eesti 100. Aastapäeva tähistamise Petseris. Samuti siis, kui Vene tuumasaadik teatas, et Tallinn on Revel, vana Vene linn ja Tartu Jurjev, samuti Vene linn, kus asutati esimene Vene ülikool ning käratas, mis te eestlased teete võõrastes linnades. Vähemalt pole Kremlil karta, et tõe ja meie territoriaalse terviklikkuse eest seistaks või nõutaks okupatsioonikahjude kompenseerimist. Välisminister peaks tegema meile ülevaate eelmise aasta sündmuste ja välispoliitika kohta. Seda ei olnud eriti. Nagu eelmiselgi aastal raiskas ta aga aega hoopis vasakideoloogia, liberaaldemokraatia ja Euroopa idee ülistamisele ning rahvusluse ja parempopulismiga hirmutamisele. Liberaaldemokraatia on fiktsioon. Demokraatia kas on või seda pole. Euroopa kultuur ja moraal toetub kristlikele väärtustele ja traditsioonidele, mis on Euroopa tegelikuks ühtsuse ja demokraatia allikaks. Niinimetatud liberaalne demokraatia eirab seda, kehtestab libasallivust, mis on ründav ja mitte salliv tõeliste väärtuste suhtes ja tõstab esile äärmuslike isiklike vabadusi, mitte demokraatiale omaseid kohustusi ja vastutust. Kui vähemused otsustavad enamuse väärtushinnangute üle, siis see ei ole demokraatia, vaid diktatuur. Sellises ühiskonnas oleme me juba olnud, meile aitab. Mikseri ülistatud jutumärkides Euroopa idee põhineb Euroopa manifestil. Seda ei püütagi enam varjata. Räägitakse vajadusest luua ühtne konstitutsioon, eelarve, välis, fiskaal ja muud poliitikad, ehk teisisõnu Euroopa Föderatsioon, mille suurimaks vaenlaseks on rahvusriiklus. Kõik, mille eest me võitlesime, suveräänsus, meie kultuuri ja identiteedi kindlustamine ja rahvusriiklus on parempopulismi, ksenofoobia, rassismi ja natsismi synonyymideks kuulutatud. Võitlus parempopulismi vastu kirjutati sisse isegi Mikseri all koostatud Eesti välispoliitika arengukavasse, mis peaks olema hoopiski erakondade ülene ja erapooletu. Euroopa Liit rajati suveräänsete riikide liiduna. Sel pole midagi ühist multikultuurse ja globalistliku Euroopa ideega, mida meile ühtsuse sildi all peale surutakse. Just liikmesriikide otsustusõiguse vähenemine loob pinnase Euroopa Liidu lagunemisele. Brexit ei tekkinud tühjalt kohalt. On hea, et Mikser rõhutas transatlantiliste suhete tähtsust, need on üliolulised. Ometi hääletas Eesti tema tahtel USA vastu UNESCO's, kus ei tohiks üldse poliitikaga tegeleda, USA saatkonna viimisel Jeruusalemma, samuti Iraani tuumaleppe küsimuses. Andis USA vastuseisu eirates terroriste mahitavate palestiinlaste abiks raha ja vaikis, kui Trump toetas meid Nord Stream 2 küsimuses ja isegi siis, kui Macron seletas, et euroarmeed on vaja USA vastu. Ka rändevakti küsimuses vastanduti USA-le. Väita, et see ei mõjuta suhteid USA-ga, on rumal ja lühinägelik. Eesti huve see igatahes ei teeni. Samasugune fopa on olnud Euroopa Komisjoni diktaadiga mitte nõustuvate Poola ja Ungari karistamise toetamine. Küsin Mikseri enda sõnadega. Kui me ei soovi olla solidaarsed oma liitlaste partneritega, siis miks peaksid olema teised solidaarsed meiega?
Eriti oluline on see Vene ohu taustal, millest ta aga ei iitsatanudki. Et kui pistame pea liiva alla, siis koll kaob ära. See ei ole reaalne maailm. Arengu ja humanitaarkoostöö omab rolli massiimmigratsiooni peatamisel. Eesti on uute Euroopa Liidu riikide seas per capita suurim abiandja. Anname circa 40 miljonit aastas, peamiselt läbi ÜRO ja Euroopa Liidu abiorganisatsioonide. Summat tahetakse kahekordistada. Euroopa kontrollikoja aruande põhjal varastatakse aga ligi 70% abist lihtsalt ära. Miks aetakse meie raha auku? Selmet nõuda suuremat kontrolli, mille läbi tõuseks reaalne abi ise enesest juba kahekordseks. Kuid massiimmigratsiooni ei tahetagi peatada. Mikseri katse kiita rahva selja taga heaks hukatuslik ÜRO rändepakt kukkus tänu EKRE-le läbi. Sellega liitumiseks puudub valitsuse otsus. Riigikogus Reformierakonna tõttu läbi surutud avaldusel puudub juriidiline jõud ja 80% inimestest on selle vastu. Ometigi andis välisminister Eesti saadikule ÜRO-s ilma mingisuguse mandaadita ebaseadusliku korralduse paktiga liitumiseks. See, et globalistlik, multikultuurne ideoloogia defineeritakse euroopalikkuseks või progressiivsuseks, näitab selgrootust ja orjameelsust. Peasi, et ei peaks ise otsustama ega vastutama. Nii tulebki tõdeda, et meie välispoliitika on visioonitu, arg ja pugejalik. Ma loodan, et järgmine valitsus seab välispoliitika Eesti huvide teenistusse. Aitäh!